Avalöök misside ja misterite poolt algab tutvustamisega ning esimesena astub lavale misteri kandidaat number 1, Tõnis. Olen 18-aastane neiu Raplas. Minu hobideks on lugemine ja suhtlemine. Olen pidevalt Kosmopolitani ja Kaloreid. Tegelen ka aktiivses poliitikaga. Eelmisel aastal käisin valimas. Vabal ajal käin koolis. Tulevikus tahan perfektselt osata ühte võõrkeelt. Kui ma 3 aasta pärast põhikooli ära lõpetan, hakkan ma meile heitel koduperemeseks. Juba väikse tüdrukuna unistasin saada kuulsaks filmitäitajaks. Kahjuks ei suuda mulle 2 lause korraga meelde jätta. Minu mees ideaaliks on Pearo Paulus raamatus Tõde ja õigus. Minu sõbrad soovitavad mul miljoni mängu minna, sest mul pidi kõrge IQ olema. Aga ma ei pääseks saates edasi, sest mul pole nobedaid näppe. Missi valimistele tulin sellepärast, et saaks lava tagas Mailersiga hängida. Ja nüüd ma esitan teile enda kirjutatud laulu nimega Ma olen liiga ilus. Järgmisena astub lavale missi kandidaat number 1, Kadi. Päeval koolihattis ütles ta mulle, Kadi, pea meeles, et järgnevad aastad on eelkõige täis rõõmu ja põnevust, kuid samas ka saab see olema pingeline aeg. Algus oligi päikseline ja koolis käimine puhas lust. Siis läks raskemaks, kuid ma ei kurda. Liitsin häid sõpru, kelleta nüüd enam ei oskakski elada. Tõesti, jäin korduvalt tundidesse hiljaks. Kuid tänu võismatele õpetajatele ei sündinud sellest väga suurt pahandust. Tean, et pean õppima oma aega paremini planeerima. Need asju, mida pean meil õppima, on palju. Kuid õnneks olen õppimisaldis. Tahan areneda ja edu saavutada. Need kooliastud võtsid kiiremini, kui arvatagi oskasin. Ja kui aus olla, siis nautisin iga päeva sellest tuttavad näod, kohad ja tegevused. Kõik see, mis mulle nii armsaks on saanud. Kuid nagu alati, saavad kõik head asjad kord otsa. Kuid ma ei nukrutse, sest olgem ausad, pole seal täiskasvun elul ju ka midagi viga. Või mis sina arvad? Ma ei tea, ei ole. Astub lavale missi kandidaat number 2, Liis. Paari minuti pärast kõneleb Hillar külmasaja kriisidest, nende olemusest ja tagajärgedest. Oma eetreja, aga lõpetan iganädalase külalismõtisklejaga. Ning tänaseks arvamusliidriks on Liis. Seal juures lubas Liis arutada elu sügavamate aspektide üle. Kuulmiseni! Mulle ei meeldi end avada. Kunagi ammu võtsin äratuskella lahti. Mõned jupid teid pärast üle. Seega ma pidelt eesklen. Iga inimese jaoks on mul erinev mask valmistatud. Loodan ainult, et keegi piirma nägu tahan rõsta. Tegelikult ei ole kest oluline. Tähtis on see, millele võid tähest tähele pöörad. Meie hingesugavus. Mulle meeldib kõndid inimesed pärast. Mul ei ole keegi, mis mind ei tunne. Ma ei tunne end ise ka. See loobki mõnu kohta kuulust olla. Mulle meeldib kunst. Võib-olla sellepärast, et ma ise selleks suutline pole. Mulle meeldib must värv ja valge. Hallmite eriti. Rohkem värve polegi olemas. Kord proovisin hüppalt üle oma varju. Ta vaatas mind hämmeldunult.
Hüppad, sa ei õpi ju kunagi isegi korralikult kõndima. Keegi ei õpi. Pöörsi selja ja läksin ära. Mulle ei meeldi sääsed, mulle ei meeldi ka parmud, kärbsed, kihulased, neljapäeva kolmandad tunnid, ülijalgsed, keelikloomad, naaskel saavad silmipurnased ega muud eukarioodid. Ma ei tee bioloogia eksamit. Mul pole ainult, mis on elu mõte. Järgmisena astub teie ette Misteri kandidaat number 2, Mikk. Missi kandidaat number 3, Marian. Siis kui ööd olid need mustad ja rohi oli rohelisem. Nelgi ilma valgust meie missi kandidaat number 3. Alguses oli ta üsna väike ja roose ja rumal, kuid katsas aina suuremaks ja targemaks. Nüüd on ta kohe päris suur ja päris tark. Võib on ta sellepärast nõnda suur ja tark, et ta võrdus üles kehtnas Oja tänaval. Ta ümbritsesid hobuse talli, lehmalaud, sigala, kanala, bensiinijaam, heina ja karjamaad ning veehoidla. Igati rammus pinnas ja tüdrukud üldse katsumiseks. Aga kuidas manni ära tundida? Väga lihtne. Kui näete silmid imestavat naeratust, siis teate, kellega teid tegu on. Manni retsept on järgmine. Naera iga päev vähemalt 3 korda peegli ees. Hommikul, päeval ja õhtul. Põhjusega või põhjuseta. Naera kõva häälega, nii et hambad värguvad. Ka hääletu naerusessioon sobib hästi. Koolud nõnda nõuavad. Kui peeglid parajasti käepärast pole, kutsu julgesti sõber appi, peaasi, et naerad. Üldiselt on aga teada, et igal inimesel on küljes mingisugune kiits. See on ju loomulik. Näiteks mann on paras kogega. Alates peaga vastu ust jooksusest, lõpetades tuli hingeliselt korvpalli mängides silmasiliseks löömisega. Me kõik usume, et peaks heal päeval saame manni läheb Berliini maratoni. Ta mängib korvpalli, jookseb, hüppab, kargab, suusatab ja orienteerub. Aga vahel sõidab ta ootaga ka. Nõvad sai ta ju kätte vaatamata käsipiduriga garaaži tagupäevisele. Aga kiirusel üle 70 minna edase, sest meil on nüüd kiiresti sõita. Ja nüüd ja nüüd ja nüüd seisab ta elu suuruses teie kõigi ees. Nüüd astub lavale Misteri kandidaat number 3, Kaupo. Mul kõik on sõbrad, kes saab palu küla mäed. Mul ema Mai, isa Andres üle ka, pau vau. Ma ikka veel käin RÜG saab 11 aas. Mul nimi Kaupo, olen ilgelt lahe mees.
autosport on kirg ja muusika on väga in. Mul näpud tõlised ja tihti nukid maas. Ma pärit alus sead, kus paljud sõbrad ka. Kuid õnneks pole ma ju kuudse mitte ka. Kämmo, rahvas. Suvel metsas teenin roppu raha maan. Päevel seda rahulikult kulutan. Jõusad autot, suusad suvi, sõbrad ka. Nendeta on raske elada siin maan. Tähelepanu! Nüüd silmad kõrvad lahti. Teie ette astub missikandidaat number 4, Liina Kopp. Igati kaadud tšikk, täis nahkne, täiendava lisavarustusega ja igati loodussõbralik. Liinal on kõiks loom, ise loom. Alati särav, sõbralik, avatud uutele väljakutsetele ja peaaegu alati tühja kõhuga. Mõnikord on tal aga komme sisse magada või hilineda, aga sellest pole ju midagi. Kui Liinal vaba aega tekib, siis võib teda näha hoolega tantsimas, hoolitsemas oma iseloom tühja kõhu eest või nautimas head seltskonda. Palun väga, siin ta on ideaalne, geniaalne, proportsionaalne Liina. Nüüd saab õigus ennast tutvustada misterikandidaat number 4, Tanel. Tere, minu nimi on Tanel. Olen misterikandidaat number 4 ja vanuseks on ma veel 18 aastat. See on veel selline vanus, millal võin enda kohta öelda. Ma olen noor, ai, olen noor, olen noor. Nii siis, mulle meeldib tegeleda väga paljude huvitavate asjadega. Näiteks meeldib mulle jalutada looduses ja kuulata ilusat innu laulu ja tulsutada kõiki neid ilusid lilli, mis välja sõitsele. Veel meeldib mulle vaadata väikese loojangut ja lugeda ka luulet. Eriti ilus on aga lugeda luulet rannas väikese loojangu ajal. See on lihtsalt nii ilus, et võtab osa pisara silma nokka. Lemmikuks on mulle armastusluule, sest see tõttu, et see on nii õrn ja tundeline. Teinekord, kui mul endal väga suur tunnetamist tuju on, kirjutan ma isegi luulet. Seda on öelnud oma tarbeks, kui teht kunagi avatud enda luulekogumiku. Samuti meeldib mulle mõtlistada erinevate maailma puudutavate küsimustega, nagu näiteks, et miks ei võiks hobused mõelda inimeste asemest. Meil on ju palju suurem teadmine meil. Aitäh ja rahu maailmale! Kõilaste ringis... Missi kandidaat number 5, Katre. Suve puhkus praegu ju. Ja siis... August ja sünnipäev. Kas sa hakkad nüüd laulma? Mis laulu sa laulad? Seda lepa sinu. Laulu? No, väga hea. Astub misterikandidaat number 5, Rasmus. Rasmus peab misteriks saama. Rasmus peab misteriks saama.
Rasmus peab meistriks saama. Rasmus saab meistriks. Tere õhtus, kallid daamid ja härrad! Tere tulemast Rapla kultuurimajja! Täna õhtul toimub siin vägev pidu, vägev disko, kuid enne meil asub teie ette Rapla ühisgümnaasiumi Mister 2006. Kandidaat number 5, Rasmus Lääne! Mees, kes teeb kõike hästi. Habemajamine, võrkpall, laulmine, number 6 kätte. Olen küll kõige noorem tänasel võistlusel, aga siiski te tohi meid selle pärast kiusata. Niigi on meid terve nädala jooksul alandatud. Täna on aga minu suur vend publikuses, kes kaitseb mind. Tegelen laulmisega 70 aastat ja muusika mängis minu olnud väga suurt rolli. Laulmisega kohta olen täna leeselt tegelenud kolm rolliga. Asja on kusunutimise kohust loobuda. Kuna nüüd on mul rohkem vabu aega, olen sõidunud nooreks neiuks, mis meelsesti pidude kohale. Olen tähtkujult kala, seega meeldub mulle tohutult vesi. No ma ei mõelnud seda küll päris nii, kuid vahel on veri lõbus. Need on minu põhjuvid, aga kes rohkem saab teada, siis ma ootan teid avavära. Viimase noormehne astub võistlustulle Misteri kandidaat number 6, Andres. Tere, mina olen Misteri kandidaat number 6, Andres. Kogu oma teadliku elu olen alus. Jah, selles väikeses Rapla eeslinnas, kus kuulduste kohaselt võttegrupp inimeste üle valitseb, kus 90% inimestest on kurjategijad, kus ööselt liikumine on keelatud, kus iga alust mittevälik inimene molli saab ja bla bla bla. Muidugi see öelda, et see täielikult üle pingutatud on, sest eks seal sellised julmased jobusid mehi ka leidub. Näiteks Taru Aasveeri Koitkorba, kelle hirmuvalitsuse on nii mõnegi aasta peitnud. Kuid ma elasin selle üle ja nüüd on minust kasvanud enam-vähem normaalne inimene. Siin kohal võiks siis pikalt arutleda teemal, kes kannatab see kaua elanud. Kuid see pole minu teema ja selle kuulamiseks peate ühe teise poisi üles otsima. Ja mina enam ei taua ja õnnelikus, sest need inimesed, kes on minu õnnelikud. This is the end of task 1. Turn to task 2. Thank you.
Ongi alasti või? Ei ole. Tule siia! Ette! Ette! Ette minu Gabrielle Majo! Ette minu nii hea Gabrielle Majo! Kõik said ennast nii osavalt tutvustada, kui nad oskasid. Eks nad on ära teinud ka väikese puhkuse. Teile esineb nüüd Karl Tamme lauluga Let It Fall. Hey, look, I'm not way down. As I walk through, glowing wheat we're shutting on ground. As all the ravens fly away, they leave nothing but the sun and endless blue day. I know I never felt this way, but couldn't find the time to say to myself I've got to let it go. Through all the joy and all the pain, with the throw and the rain, the honest truth is all I want to know. Lugupeetud Eesti rahvas, täna võtaksin ma sõna avaliku elu teemal. Me ju kõik teame, et tuntud inimesed toovad meie riigile kuulsust, nagu seda on teinud lauletaja Anne Veski, kiirusutaja Ants Antson ja pühendunud ajaloolne Mart Laar. Aga Arnold, tee kuulsusini raske, kuid kui kaks tragi inimest teine teist leiavad, siis nad täiendavad teine teist. Jah, Ingrid, eks ta nii ole. Ja nagu vana sõnagi ütleb, kaks pead on ikka kaks pead. Ja nüüd me vaatame, kuidas tuleb kuulsate paaride jälendamine välja meie missi ja misteri kandidaatid. Esimesena astub lavale paar number üks, Kadi ja Tõnis. Teisena astuvad üles paar number kaks, Liis ja Mikk.
lavale paar number kolm, Marianne ja Kaupo. Issan, Triine! Vaata, kui ilus ilm täna on! Osta kuju! Kus sa tead, täna ei peakski solli minema ju siis? Tegelikult päris hea, et kuskil piitsis olla. Jumala, sa minna! Täitsa poes! Anne, kuule, kas teile ilusa pointi kätte tuleb anda need telefoni päe? Oh, jah, ei ole! Stupid girl, we have to give our phones to this boy, but I need, I'm waiting for an SMS. Stupid, it looks so beautiful. Thank you, you don't. Eks ta tõttava kätte, et teine kõik mulle niimoodi. Tead, kui mõinnab nii pehme täitsa paar, ma ei taru! Mis ta paar te kadutada? No viimasel ajal ma olen kõik saamtud kasutada. Ja Tõnis. Eetris on teotõrra. Tänast saadet alustame uudisega Rumeenias, kus 15 kilogrammi sealiha eest võidi Rumeenia teise liiga jalgpalliklubi ja Raad kaitsemängija Marius Ciara neljandaliiga klubile regaalhooja. Eriti kurvaks tegi sündmuse see, et vahetus pärast tehingut teatas Ciara, et otsus... No need on need tööd, ma suudan need pärast. Nüüd käid ja muus klubi regaalhooja... Ta lihtsalt, see klass ei ole see, täiesti mööda kirjastatud. Ma ei suudan! On läsi läheb. No, loe ise, ma ei saa üle nui välja. Ma ei saa, ma ei saa. Korvpallu Rauno Pehka annab välja oma plaadi. Ühtlasi hakkab ta tegema oma saadet raadios ning avab ka Lille poe. Plaat ei ole täiesti loodi. Kokkumängu tootusprotsess. Plaat aeg maha peaks silmuma koelehtidel umbes kuu aja pärast. Suusataja Kristiina Skvigun võttis omale koera. Skvigun sõnas, et juba pikka aega on ta soovinud endale koera. Kodused olid tal algul vastu seisnud, kuid pikadele suutis Kristiina annab pehmeks rääkida. Ja nüüd möllabki Skvigunide hoovist kuldretriiver Luki, kes paneb Kristiina unustama kogu muu maailma, isegi suusatamise. Ja lõpetuseks. Seitsmekordne vormel ühe maailmameister sakslane Michael Schumacher teatas, et toobub vormeli sõidust. Mida? Põhjuseks tõi Schumacher vanuse ning sooviga midagi muud siin ilmast proovisid ei ole võidusõidu. Oma viimase sõidu sõidata oma laisest kahenedale pärast. Tänaseks kordis kõik. Parasid saksid teise maailmuse kaotas! Eelmine paar oli siiski Liina ja Tanel, mitte Liina ja Tõnis. Aga nüüd asvad teie ette Katre ja Rasmus paar number viis.
am so helpless in this angry world. If only I could change it for one day. The war is not over, everyone knows it. It's just a reason to make us believe someone is loser, someone is winner, to make us believe that's the way it should be. But I don't wanna believe in the story that they all tell. This fairy tale has gone too far. If only we would start believing dreams, believing who we are. The war is not over, everyone knows it. It's just a reason to make us believe somebody is loser, somebody is winner, to make us believe that's the way. Keter ja Andres, palun natuke aega, sest neil läheb dekoratsioonile natuke aega. Miks sa tulete öösel minu tuppa? Miks sa tulete minu tuppa? Ma kohe panen tule põlema! Miks me kõllikisid minu koha? Öö! Mida te otsid? Ma otsin armast! Mida te minu koos otsite armast? Ma olen see täiesti üksi! Aga enne kui siit ruumi tulin, ma ei teanud, et see täiesti üksi. Siin on haigus, üksid palati! Siin ei saa rohkem olla kui ainult üks! Aga mis moodi siis meie saame siin kahekesti olla, kui siin on ainult üksid palati? Öelge mulle seda, no! Siin ruumis on kaks inimest, siin on ainult üks palati! Turra! Ma otsin seda õige, et seda, ma otsin seda, ma otsin seda, ma otsin seda, ma otsin Margarita,
ära. Teate, kui kaua ma siin raviatud asutus olnud olen? Noh, ühe, kui kaua? Ja ma ka ei tea, siis äkki teie teate. Neli kuud. Neli õnnetud kuud on pidanud juba temalt olema. Aga mis tema siin erilistel? Miks sa temast üle ei saa? Tema on minu armastus. Tema kui oskundsime edasi nii vabalt. Ta pakkus mulle kõik. Me võisime rääkida kõigest vabalt. Mis sa pakkust? Minu abikaasade võrreldus oli ta tõesti palju varem. Ma voodis. Jälle ei võinud! Mind toodi siia. Mind toodi tema järgast ära. Mitte, et ma kord aastas ikka tunnen, et ma natuke olenki selline skisofreeniline ja ei saagi päris täpselt aru, mis minuga toimub. Jah, vähe tundus küll, et ta on imelik. Hullu teile. Äge, rääkid temast veel. Temast Margaritast mõtled, jah. Jah, muidugi temast. See huvistab mind hullu pöörda. Jah, me... Ma võin teemast rääsid üldsest. Tema tõi mulle elu õnne. Tähtagi lähtis on mind. Sa ootad õnne, mida enne kunagi käis. Kord me käisime Kremli müürjärs jões jalutamas. Me jõudasime terve öö. See ei lihtsalt hapustab. Ja siis väike hakkas loojuma. Me panime teki viivale. Me istusime selle peal terve öö. Ja me istusime terve öö. Lihtsalt istusime. Ja ühel hetkel me märkisime, et väike hakkab juba tõusma. See rääles seda, et peame lahku minema. See tegi mul nii kurvaks. Mõtlesime rohkelt, me kohtume järgmiselt päeval. See rõõmustus meil. Me lõhtusime järgmisel õhtul ja ka järgmistel õhtul. Juba siis, kui me olime juba mitu korda kohku saanud, siis me juba mõistsime, et... Mõistsime, et me peame iga päev kohtuma. Me peame iga päev kohtuma. Ja... Nad tulevad! Nad tulevad! Ma ei ma nalaba! Ma süda ette peale! Nad tulevad! Ma pean põgenema! Raunige, põgenema! Teate, et nad tulevad, siis ma proovin need kinni hoida! Kuidagi teie põgenega! Proovin siit ära võita ennast! Ma hoian need kinni! Teie võite seda taha põgeneda, seal on lapsed! Te võite seda pakendust ära põgeneda! Mina olen, ärge püüdke mind kinni! Ärge püüdke mind paitse! Põgene! Tõske käed, kes tahasid meiega musitseerida. Ma ei näe käsi. Näiteks see ärastab. Ei, sina ka mina. Näed see, kus ma tean seda. See mängib pilli, mis on saamiseks. Kulu! Aga tõske päriselt käed. Kulu! Kes tahaks lavalda? Ma ei näe. Me ei tule kedagi või? Pane pilli ära. Pime. Ma kodus arvitsin. Oota mingi poiss või? No tule lava, näite, mis kuule. Võtse eri. Tule lava. Selles taevas üksinda, ilma sinuta. Ei tea, kas ma suudan jätkata. See tegelikult ei näe. Palju mõne maailma, et jõuta sinu ootama veel palju seda aegu ilma sinuta. Tahan olla sinuga. Ütleb, baby, mis sa tahad saada. Ja ma ütleb, baby, kas sa sellega saad. Ütleb, baby,
ära. No tees ära. Oi. Ja muidugi. Ja mind paneegi ometi siin.
täpselt ühe sekundi. Olge tasa, aeg on raha ja minge vange need selge ja võtame need ära. Kiiremini te! See ma mõneb kutsutada. Jah, täpselt, tule. Oi, masa. Juba väikselt drukkuna tahtsin ma minna pressingi kohti. Kuule, mees, tead mida või? Sa mine parem gei paraadi. Ma kaksin, mingi ei võtse? Kaukses paljadel maksavad. No, muidu on 30 000, aga mulle tal on nii ilusad silmad. Ma vaatan. 29 000 teile. 29 000. Tässi saad absurdne, ei ole maksata 29 000 krooni, kahe kleidist, kui te katseks vaid ühe korra. No 29 000 krooni oleks muidugi absurdne. Aga vaadake, need kleidid maksavad 29 000 eurot. Sarsi, 29 000 eurot! Päris palju! No, vahepeal ei kestki selline mõte peast. Näed 29 000 eurot. Jah. Tabi, apusta, tiiu. Nii palju sest uuest ootab, tiiu. Kuule, ma tõen kohe kohe kohe, eks ju? Pane siis vanni vese jooksma, eks ju? Okei, siis kohe näeme. Tšau! Järgmisena saavad sõna paar number 2 ja number 5, kelle tüüdi teemaks on Igas paradiisis on oma madu. Mida ma teen? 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 M
etüüdivoorus saavad viimasena lavale paar number 3 ja paar number 6. Nende etüüdi teema on edu on tapnud enam inimesi kui kuulid. Kaulutsin, et ma olen õpetanud, et ma olen edasi, et see on teelikorras, et elu on tõmselt.